gorédde óile, Rohingya báiyain ókkole sual gorédde óile, añárar uore cánti hoót táibo? Allah formadde, ek nombor tablet imanor tablet háibi, dui nombor tablet iman asé, ar en gorí amol goríbi, en gorí amol goijjé óile, ليستخلفنهم في الأرض, tuáñrare zominor maze añí hólifa banai diyum, كما استخلف الذين من قبلهم, zeén niki tuáñrar agottún hólifa banailam, Hozrot Umore zeén niki banai dahailam, Hozrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu zeén niki banai dahailam, zeén niki Hozrot Usman radiyallahu taala anhu banailam, tuáñrare hólifa banaiyum, tuáñrar hátor maze hókumot ani diyum, tuáñra iman aniba, tuáñra hólifa bani fariba. Dui nombor maze musolmanor jamaat, Allah formadde, din Islam fosar goitte sodde báiyain, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Ó madrasa bañdte sodde báiyain, ó tablig goitte sodde báiyain, Allah formadde, taralla buli ekkán dórmore añí fosar gorí diyum, ze dórmo ore añí razi, tará razi. Dui nombor maze musolmanor jamaat, Allah formadde, beli ham goródde báiyain, fere bade solodde báiyain, وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Tuáñrar dilor maze ekkán hóuf asé de, yián manore bodoli diyóre Allah formadde, añí duniyar maze cánti nazil gorí diyum, cánti nazil gorí diyum, musolmanor jamaat. Ehón Allah buli, añára Rohingya báiyain zetará así, Arkani báiyain zetará así, bekkún ekká discussion gorí sai, añára bekkún ekká bábi sinti sai, keén? Añárare tinnán jinis dibo hoile, hoó tablet háiba bái? Duwá tablet, ek nombor tablet añára bekkún hái né? Hái. Dui nombor tablet iman asé de amol goijjé né naki no goijjé? Allah añára bekkúnore buzi buzi amol gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Aró boro gorí hoi amin. Ehón Allah alem ulamar loi somporko rakibálla cesta goriban. Kiyamotor moidanor maze zodi Allah pak Porwardigare alomor face zai, zodi Allah hisab kitab tuáñttú loito sar de, ar suzuk nai. Musolmanor jamaat, kiyamotor moidanor maze Allar nobi formadde, من حوسب عذب. Zattún Allah hisab loibo, zattún hisab lowa zaibo, Allar nobi formadde, عذب, hámaha ibar azab diya zaibo. Musolmanor jamaat, Allah pak Porwardigare alom añára bekkúnore zodi endilla samne rakí zodi hisab kitab loi dóile bazi zaiyum. Tui mone goró niki duniyait táka obostár maze fañs wokto nomaz thaim maze foritam, duniyait táka obostár maze fuaittar somot maze uçiyóre tahajjud foritam, duniyait táka obostár maze telawote Kuran goritam, duniyait táka obostár maze bibinno dóronor amol goritam. Kiyamotor moidanor maze zai Allar muntún telawote Kuranor suwab daiyum. Kiyamotor moidanor maze zai Allar muntún nomazor suwab daiyum. Kiyamotor moidanor maze zai Allar muntún tahajjudor suwab daiyum. Kiyamotor moidanor maze zai tabligor suwab daiyum. Kiyamotor moidanor maze zai fonná forailam de yiánor suwab daiyum. Musolmanor jamaat, lage niki Allah pak Porwardigare alom zodi hisab loito sar de óile, 1 minitor zibonor tui hisab dibar kudrot no rakó, power no rakó. Bonu Israilor somot maze bole uggwá buzurgottún bole ekzone fusar goredde, e somot maze boyos beci óiye. 500 bosór boyos faiyó bái, ebadotor maze guzarilo. Ekzone fusar gorile, Allah zodi tuáñttún fusar goredde óile tui Allar hañse ki dahaiba? En hoiyóre zettót maze fusar gorile buzurgoye juwab dedde, añí Allar muntún 500 bosóror ebadotor bantil, 500 bosóror ebadot zin bani raikki, ín Allar muntún dahaiyóre jonnotot zaiyum de. Musolmanor jamaat, Allattún bole manúic ibar hotá yián fosón no lage. Gúmor maze gúm giyé de somot maze Allah pak Porwardigare alome hotát gorí kiyamotor mat kayem gorí diyo de. Kiyamotor mat kayem gorí diyóre manúic ibare bole kiyamotor mator maze házir gorí diyó. Ferestare bole hukum gorí diyé de, e manúiccware jahannam loiyóre 500 bosóror duror zagar maze loi zaiyóre tiyag gorí diyó. Kiyamotor mat kayem, manúic ibare endilla jahannam loiyóre 500 bosór duror asé de zagar maze tiyag gorí diyó. Endilla bole jahannamor ekka ekka gorom aiyér, ekka ekka gorom aiyér, manúic iba zaga yiánor maze tiyag maze asé. Hotukkun bade bole Allar dak mare hoódde, "Ó Malik, ó Allah, fanir tirac laiggé de, ar sóijjo gorí no farir. Ó Allah, fanir tirac ar sóijjo gorí no farir." Kiyamotor mator maze Allah pak Porwardigare alom 9 kuthi 30 lokko mail uore asé de bel ziyán asé, yián nane dur hásé aniyóre diya gorí dibo. Musolmanor jamaat ól, endilla kiyamotor mat ziyán asé, yiánore Allah luwa diyóre no banaibo. Tara ziyán asé, yián semot diyóre no banaibo, pitol diyóre no banaibo. Allah pak Porwardigare alom istil diyóre no banaibo, bolke tama diyóre Allah banaibo. Kiyamotor matot tara ki óibo bái? Tama. Mufassirine keram ókkole formadde, luwa di kiyá banailo? Allah kiyamotor mator mat ziyán asé, yián nanore luwa kiyá no dilo? En goríyore eteraz goríyore, sual goríyore juab bair gorí di. Luwa hoódde yiánor ek dagottún 12 háñt luwar rotor zodi Tuñí ek dhákottún gorom gorí lal goijjó de óile, ó dhákottún gorom no óiyo bái. Istil hoó de yíanore ek dhákottún gorom goró de óile, ó dhákottún gorom no ói. Endilla oinno oinno jinis zormani zin asé, e somosto jinisore ek dhákottún gorom goijjó de óile, arek dhákor maze gorom no foóñse. Musolmanor jamaat, bekkúnottún demak asé, idea asé, akol demak asé. Bekkúne górot zaiyóre research gorí sai faribá, tama zin asé inore ek dhákottún gorom goijjó de óile sáte sáte bijolir moto ó dháko gorom ói zagói. Allah bóle kiyamotor maçore tama di banaibó de. Gunagar zin asé inore Allah cásti dibálla bóli kiyamotor maç tama di banaibó. Kiyamotor maçor tola ziyán asé yían beci gorom, uottún 9,30 lak mail uore asé de ziyán asé yíanore lamat lamai dibó. Manúic íba bóle Allare dhak mari hoó de, "Ó Allah, faní, ó Allah, arekka gorí fanír bebosta gorí do na, fanír bebosta gorí do na." Manúic íba zar zar hañdar harone Allah pak Porwardigare Alom ore dhak mari hoó, ferestare hoó de, "Añár banda zibá kiyamotor maçor maze engori zar zar hañder, faní hoi hoi re hañder, íballa bóli ek gelas fanír bebosta goró, kintu corto asé." Ki asé bóle bái? Corto asé. Ek gelas faní zin asé, mana no faibó. Kiyamotor maçor maze ek gelas faní faite mone hoó de óile 500 bosóror ebadotor dorhar. Allah pak Porwardigare Alom ferestare zettót maze hóbor gán diyóre foóñsai dilo, manúic íbaye hoó de, "Añáttu 500 bosóror ebadot asé, 500 bosóror ebadot dilam, añáre ek gelas faní diba ni?" 500 bosóror ebadot diyóre ek gelas faní hái manúic cánti ói giyé goi. Hotát gorí bóle cópno deké de na, hotát gorí bóle abar hotún bade abar fanír tirac lagi giyé goi. Musolmanor jamaat, Allah pak Porwardigare Alomore dhak mari hoó de, "Ó Malik, añáttun abar fanír tirac lagi giyé goi, arekka fanír bebosta goríba ni?" Ze zagar maze fuare dhakile yó fun firaiyóre zai goi bái. Bafore sinno dito sai de, sai de óile sinno no de. Decor maze, duniyait táka obostar maze ze adoror bou asé, íba yó zai goi. Allah pak Porwardigare Alome formar de, "يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه." Fuaine dóri goi, baf dóri goi, ma dóri goi, bou dóri goi, attiyo sozon bekkún dóri goi. E somot maze Allah pak Porwardigare Alom ferestar maiddome manúic íbare abar hóbor der de, arek gelas fanír bebosta gora zaibo, kintu manúic íbar fokkottún aró 500 bosóror ebadot diya óibo. Musolmanor jamaat, etún foijjonto hotá zodi buzí táikto de óile juab do na. Manúic íbattún ebadotor banthil 500 bosóror age diye diba bade ar asé né bái? No mato ba? Nai. Allar hañse tún maze sóidat fori hoó de, "Malik, duniyait táka obostar maze añí hoilam de 500 bosóror ebadot diyóre jonnotot zaibálla. Ó Allah, etodin bade buzí farilam, buzí farilam. Ó Allah, kiyamotor maçe yián ekzon arekzonolla no táke de ma. Ó Allah, buzí faijjí, tor raham sára din kiyamotor maçe yiánor maze, ó Allah, ek gelas faní fonnan uddá sombob no." Musolmanor jamaat, namaz fori, tahajjud fori, uán gori, yián gori, somosto ebadot gori de yiánor maiddome jonnot faiba aca gori tákiba. Kiyamotor maçor maze zaiyóre gul hái zaiba, gul hái zaiba. E hotálla bóli rasta bozar maze añçi de báiyain, góror maze boi táki de báiyain, mojlisor maze aibálla cesta goriba. Hoito fare ei aziya 1 gonta, 1.5 gonta somoi yiánore kobul gori tuáñr somosto zibonor gunáre maf gori di jonnotor faisala gori fari. Musolmanor jamaat, hadis corifor maze asé, bonda zettót maze jahannamor faisala ói zaibo, Allah pak Porwardigare Alom bondar hátor maze hora di, thengor maze beri di, zettót maze jahannamor mikká tani tani loi zaibo. Bondaye bóle fissá firi hoibo de, "Ó Allah, duniyar maze táka obostar maze, ó Allah, duniyar táka obostar maze temon beci amol gori no fari. Ó Allah, yián añí ekrar gorir. Ó Allah, kintu ó mojlisor maze ek din lagami kebba Maulana saheb aiyóre kessú Kuran hadisor hotá hoilé, ó Allah, tor Kuranore muhabbot gori, tor hadisore muhabbot gori, alem ulamare muhabbot gori, mosjid bála zaga buli hoiyóre zaga yiánor maze zaiyóre 2 gonta somoi háraiyum. Ó Allah, yiánor maze hono bezal nai. Ó Allah, somosto zibonor amol zodi borbad óile, ó Allah, mojlisor maze giyílam de eklasor sáte tore razi goribolla. Ó Allah, tor nobir hadisore muhabbot gori, ó Allah, tor Kuranore muhabbot gori añí mojlisor maze házir óilam. Ai Allah, somosto zibonor amol zodi borbad zai de óileyo, ó Allah, tor fokkottún añí kolma fori bade 2 gonta fai, ó Allah, tui añáre jahannamot dibi, thík asé, mani loilam. Ó Allah, 2 gontar bodola fai de 2 gonta foriman tui añáre age jonnot de. Hare hoibo de bái? Allah hoibo de. Ó Allah, fura zibon to borbad di félailam, fura zibon to borbad di félailam. Ó Allah, maikor maze hoiba diyo, mosjidot gori no fari, cóitane berai dicce. Ó Allah, góror maze filim sai sai boi tákilam. Ó Allah, góror maze boi boi gan sailam, duanor sitor maze boi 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 doronor hoindilla naformani goijjilam. Ó Allah, tarfore 2 gonta tore razi goribolla buli goijjilam de. Ó Allah, tottú 2 gontar bodola añí fai, tui añáre doya gori, maya gori 2 gontar bodola age jonnot di de, bad baki gín jahannamot fori zaibo. En hoibar sáte sáte bóle Allah hoibo de, age jahannamor gán dóri agoi. Jahannamottún furi bade, bad baki ziyan asé, yián tui jonnotor maze zai fariba, tore jonnot dim. Keno hoi faro ni? Allar nobiye formadde, "من قال لا إله إلا الله دخل الجنة." Ze hone ki لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ore ki لا إله إلا الله محمد رسول الله, dur kolma ikhlasor sáte dilottún foijje de óile, Allar nobiye formadde, manúic íba jonnotot zaibo bái. Muhaddisine keram ókkole formadde, hono kiyé zodi endilla لا إله إلا الله محمد رسول الله fore, nomaz no fore, ruza no rake, tarfore yó ki jonnot faibo niki? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu re lot fai. Ek baganor maze huzur pak sallallahu alaihi wasallam bojiyore ekkán endilla baba sinta gorer de cómor maze. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu 1 minit Allar nobire sári no táito. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu fise fise zaiyore bóle baganor maze dhukké, dhukké adde huzur pak sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Abu Huraira, añí personal ham aiccí de." Ere kiyólla aiccó san zettót maze hoiye, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, onor fokkottún kessú faine saibálla, nize yad goribolla." Allar nobiye hoódde, "Abu Huraira, soli za goi." Endilla Mosjide Nobowir maze boi asé de, unore hoi do goi. Ki hoi diba? "من قال لا إله إلا الله دخل الجنة." Ze hono kiyé لا إله إلا الله محمد رسول الله hoibo, manúic íba jonnotot dahél óibo. Yián nan hoi do goi. En hoi Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, "Ya Rasulallah, ya Habiballah. Ya Rasulallah, añí to uggwá beci cóñço sahabi, añí uggwá beci cóñço sahabi, durbol sahabi. Ya Rasulallah, añí zodi Mosjide Nobowir maze zaiyore zodi hoi dóri, من قال لا إله إلا الله دخل الجنة, zodi hoi dóri, añáre manúic ókkole maribo, sahabi ókkole maribo. Ya Rasulallah, onor fokkottú ekkán proman sai, añáre ekká doya gori, maya gori ekkán document do na, zate tará biccác goribolla, fiçattún basi faribolla." Zettót maze huzur pak sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira rodiyallahu taala anhu dake hoódde, "Ó Abu Huraira, tui kene en ikhlasor sáte añár fokkottún hadis corif loi zaibolla buli aiyí buli hoiyé?" Huzur pak sallallahu alaihi wasallame zuta mubarok kúli ekkán di félaiye. Hare dahaibolla bái? Sahabi ókkolore dahaibolla. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu, ó zuta ziyán di Allar nobir zuta, zuta loiyore Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu aste aste fot bái bái aizar goi, zobi zobi aizar goi, "من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. من قال لا إله إلا الله دخل الجنة." Ó musolmanor jamaat, noirac no óiba, naumid no óiba. Házare diyo لا إله إلا الله محمد رسول الله hoiyore kalma corif foriyore musolman óiye de, Allah hoiyore musolmanor somazor maze así. Ekatalla buli tará tupi matát di mosjidor maze aiyore fañs wokto nomaz adai gori de, لا إله إلا الله محمد رسول الله hoiye de Allah. Hono din endilla jahannamot za foille ek din ek din jonnot faiba, jonnot faiba. Jonnotor nazu nemot faiba de yiánor maze hono sondeho nai. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu fot bái bái aizar goi. Umar rodiyallahu taala anhu hotát gori muntu fori giyé bái. Umar rodiyallahu taala anhu ye huzur pak sallallahu alaihi wasallamor asolor maze tuar di hore giyé goi buli hoi. Etún maze Abu Huraira rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ya Umar, huzur pak sallallahu alaihi wasallam folana baganor maze asé, añáre ekkán hóbor hoiyé de, ze hono kiyé لا إله إلا الله hoibo, manúic íba buli jonnotot dahél óibo." En hoiyé de Umar rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Abu Huraira, fiçaiye olat de falla, fiçaiye olat de falla." En zettót maze hoibo, لا إله إلا الله محمد رسول الله hoibo, nomaz no foribo, وإن زنى وإن سرق, zena gori bade, sur gori bade, endilla dahati gori bade, zodi Allar naformani asé, bekkín goródde óileyo, لا إله إلا الله hoijje de óile manúic íba jonnotot zaibo hoódde, añí biccác no gorí. Bar bar zettót maze Abu Huraira rodiyallahu taala anhu, bar bar zettót maze hotá yián hoór, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, Abu Huraira rodiyallahu taala anhure gucá mari meçit félai diyé. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu hoódde, "Thík asé, one biccác no goró, thík asé. Añár fuañti baganor maze zai, añáttu sakki asé, direct Allar nobir muúntu zai. Hé, zettót maze hoilo, Abu Huraira rodiyallahu taala anhu ar Umar rodiyallahu taala anhu duni zon huzur pak sallallahu alaihi wasallam hañsé giyé. Allar nobire hoódde Umar rodiyallahu taala anhu, one bóle hoiyó, "من قال لا إله إلا الله دخل الجنة." Allar nobiye hoódde, "Ói, thík asé, añí hoiyí de ói." En zettót maze hoilo Umar rodiyallahu taala anhu formadde, "وإن زنى وإن سرق." Zena gorédde óile tarfore yó ki jonnotot zaibo de niki? Endilla suri gorédde óile ki jonnotot zaibo de niki? En zettót maze hoilo, Allar nobiye formadde, "وإن زنى وإن سرق." Zena gorédde óile yó jonnotot zaibo, la ilaha illallah hoiyé de óile, suri gorédde óile yó jonnotot zaibo. Subhanallah. Keén dekón na? Hotá ín bafore dir wazor maze. Musolmanor jamaat ól, ehón Allah pak Porwardegar alom formadde, "لا تقنطوا من رحمة الله." Ó añár banda ól, añár rahmotottún tuáñra noirac no óiba, naummed no óiba, naummed no óiba. Ar-Rahmanur Rahim. Allah beci raham goróinna, Rahimun mubalaga siga, Rahmanun mubalaga siga, beci raham goróinna, beci raham goróinna, Allah raham goróinna, raham gorí jonnotot dit fare. Allah pak Porwardegar alomor nobiye formadde, suri goríle jonnot, dahati goríle jonnot. En zettót maze hoilo musolmanor jamaat ól, Allar nobiye ekkán hotá bútore rakí diye, honnán hoi faro ni? Age zaibo né naki fore zaibo, hotagán boyan no gorí. Jonnotot zaibo hoiyé de, age zaibo hoiyé né? Muhaddisine keram ókkole formadde, kalma corif foriyóre zodi kalma mutabek amol goijjé de óile, Allar hukum motin soille de óile, Allar nobir torika onuzayi soille de óile, Allar nobiye formadde direct, direct curuttún, curuttún moribar sáte sáte jonnot loiyóre taalluk rakí faribo. Ar zodi kalma corif fori, namazor zodi thaim ali no fore de óile, endilla Allah za goitto hoiye ta no sáre de óile, Allah za goitto hoiye ta no gore de óile, za saitto hoiye ta no sáre de óile, Allar nobir torikare bad diye de óile, muhaddisine keram ókkole formadde manúic íba yó jonnotot zaibo, thík asé, kalma foijje de óile, kintu jonnotot age zaibo de no, age jahannamottún guri jonnotot zaibo. Allar nobi jonnotot zaibo hoiyé de age óilo, fore óilo. Ar bútore ekkán kaida asé na, ehón maze المطلق يجري على إطلاقه. Mutlak de yián itlakor uore jari ói. Mutlak itlakor uore jari ói, mani musolmanor jamaat ól, onorar uggwá misal di. Cítkale bóle ekzone uggwá foróinna fuaye, ar uggwá foróinna fuare bóle dawot dedde, agami háliya añár góror maze hánar dawot, bát diyum tore. Ki dibo hoiyé de bái? Bát dibo hoiyé de. Foróinna fuaye cóitan né naki cída? Cída. Cóitan. Cóitan góror, gúri ar, tai abar. Foróinna fuaye bóle hoódde, tore agami háliya duwa bát diyum, beinna fozoror maze añár góror maze dawot. En zettót maze bái, foróinna fuain ar ekkán jinis óilde ekka ekka naram naki beci naram bái? Hotá hoó na. Dholla niki tara nomaz fore niki ulta ladde mara. Foróinna fuain hodin beci naram ói, abar foróinna fuain beci cóitan. Ude amar agami háliya hánar dawot. En zettót maze bái musolmanor jamaat, foróinna fuain bóle duita bái de, ei tar bát na há. Bát sári di, ki háibolla? Dawot háibolla. Ki dibo hoiyé de? Dawot dibo hoiyé de. Bát dibo hoiyé de. Ki dibo hoiyé de bái? Bát dibo hoiyé de. Beinna fozoror maze cítkal, taror maze zai, zettót maze goille ze somot maze hánar agottún át duwa fore de bái gorom faní di. Beci cít forile beinna fozoror maze gorom maze át duwa di ki de bái? Gorom faní di. Gorom faní di átta saf gorai di cúndor gorí dostarhánar bebosta gorí di. Yar fore zai hottún bade hána ansana ansana zettót maze hoilu. Tunor maze uibá bóle hotát gorí cúndor gorí guri diyóre duwa gorí bát aní diyó bái. Algai saádde bóle bái gorom bát no, bini bát no, horhora bát no. Bolke hodún aní diyé de cítkale bóle bái faní bát. Ki bát aní diyé de bái? Faní bát. Faní bát zettót maze aní dilo, fuaye bóle dak mari hoódde, "Ó bekuf, tui to añáre bát dibi hoili, tui añáre tor kella bát fari goríli?" En zettót maze hoilo, foróinna fuaye bóle hoódde madrasattú guri aiccé de. Añí tore di din bát né naki guwa bái? En zettót maze hoilo bát diyé de thík asé. Añí to mone goijjílam de bini bát dibi. Añí to mone goijjílam de endilla gorom bát diyóre, bini usur sára diyóre, deci kura diyóre dibi buli mone goijjílam. Ehón dór de faní bát, endilla cítor maze kibábe faní bát há zaibo? En ken bát fari goille en zettót maze hoilo. Foróinna fua zibá bóle dawot dibo hoódde, fonná no foros guri aiyé guri. Kiyá? المطلق يجري على إطلاقه. Tore hoilam de bát diyum, bát hoi de na, faní bát no hoi, gorom bát no hoi, endilla bini bát no hoi, hono bát no hoi. Tore bát diyum hoi de tolla, di de uno bát. Añí zodi Allar hañsé muúntu, Allar muúntu házir ói dóile, Allar kosom ekbar, Allar kosom duibar, Allar kosom tinbar, Allar muúntu honodin añí hánes no óiyum, Allar muúntu dóra no óibo. Óibo na? Dóra óibo na? Kiyá bát dibo, ede diye dum bát no? Hé, bát mutlak, bát ki bái? Mutlak, ze hono bát óit fare. Al mutlak yajri ala itlaqi, faní bát di deri. Musolmanor jamaat ol, e hotálla buli buza foribo, e hotálla buli buza foribo. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Ze hono ikká la ilaha illallah hoibo, jonnotor maze dakhil óibo. Jonnotot dakhil óani ziyan asé yián age yó óit fare, fore yó óit fare. Age yó óit fare, fore yó óit fare. Muhaddisine keram ore faisala goijjé. Kalma fori, kalmar takaza onuzayi amol goijjé de óile Allah pak Porwardigar alome manúc ibare foila cúrut jonnot di dibo. Ar zodi kalma fori bade endilla kalma mutabek amol no gore de óile Allah pak Porwardigar alome age jahannamottún gurai jonnotot dibo. Musolmanor jamaat, mojlisor maze boila, hoite fare Allah pak Porwardigar alomor muúntu zettót maze zai obijog goriba, "Ó Allah, fura zibon to hárai félailam, tor naformanir maze Allah, kintu 2 gonta tore razi gori Allah buli hárailam." En hoiyóre zettót maze cítkale sóolore zen niki muún dhakottún tanile bái, golar maze rosi di muúntu tane de óile, endilla sóra muúntu goijjé de óile, sóol ibare kiyamotor fojor óit faribo, tumi far gorai fariba na bái? Bismillah, sóra engul lagai diya, aró mani sóra de óile. Endilla bole bandare átor maze fara di, thengor maze beri di, zettót maze jahannamor mikká nibo, banda iba bole engul gori tákibo. Allah pak Porwardigar alome dhakiyóre hoibo de, "2 gonta hárai de, añáre razi gori bolla." En hoile banda iba hoibo de, "Allah, tore razi gori bolla hárailam, tore razi gori bolla buli hárailam." En zettót maze hoibo, Allah bole bandar mikká saiyóre nizor rahmotor samne rakí, bandar somosto gunare maf gori di, jonnotor faisala goribo. Bái, mojlisot aiyóre gunare darso na naki lafot asé? Allah añára beggúnore buzi buzi amol gori faribar toufik enayat formok, boro gori boli amin. Dak beci lamba ói giyé. Doro bái, to jale somosya óibo. Ayat to zeda hono nombor ayat bái? 55 nombor ayat, surar nam ki nam? Suraye Nur, surar nam ki nam? Suraye Nur, hono nombor farat? 18 nombor farat, hono nombor farat bái? 18 nombor farat. Allah pak Porwardigar alom ayat iba kiyólla nazil gorilo? Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor boyos, fura boyos ho bosór bái? No mato, 63 bosór, mashallah. 63 bosór bái, 63 bosór. Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor fura boyos óilde 63 bosór. Nobuwoti faibar age ho bosór bái? 40 bosór, mashallah. Onora thík asón? Ho bosór bái nobuwotir age? 40 bosór. Nobuwoti fai bade Makkar maze ho bosór bái? 10 bosór. 10 bosór bole. Makkar maze ho bosór bái? 13 bosór. Hé na? 40 ar de 13 ye hoto óiye? 53 bosór. Modinat ho bosór? 10 bosór. 10 ar de 53 bosór hoto óiye? 63 bosór. Ini ekdin ekka na. Ulda miya ziba asé, ibar boyos fusar gori buzte no hoibo lage. Inna lage. Allah añára beggúnore hemmator sáte fúni faribar toufik enayat formok, boro gori boli amin. Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor nobuwotir agor 40 bosór loi añár ayat loi ore somporko nai. Nobuwotir agor 40 bosór loi ore añí ziba ayat foijjí, ayat iba loi ki nai bái? Somporko, taalluk, relation nai. Nobuwoti fai bade Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor boyos ho bosór? Mot 23 bosór. Ho bosór bái? 23 bosór. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam nobuwoti fai bade Makkar zominor maze 13 bosór de somoi hárail. Cántit accíl né naki ocántit accíl? Cántit na ocántit? Ocántit bái, hondilla ocántit? Huzur pak sallallahu alaihi wasallam zettót maze nobuwoti faiyé, manúc ókkol beggúnore dhaki, sasa ókkol, jera ókkol, ate facor zedún attiyo sozon asé, beggúnore dhaki, zettót maze dhak mari hoiyé, "Ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihun." Ó manúc ókkol, tuáñra qulu la ilaha illallah, tuáñra beggúne la ilaha illallah hoiba. Allar nobiye formadde, tuflihun, beggún kamiyab ói zaiba. En zettót maze hoilo, bála hotá hoiye naki hóraf hotá hoiye bái? Bála hoiye naki hóraf? Zettót maze en hoilo musolmanor jamaat ol, etún maze Makkar gunda sanda ókkol beggún aiyóre iba ki cúru gorillo buli hoiyóre. Yahá tak ek somot maze Huzur pak sallallahu alaihi wasallam namaz foredde somot maze Allar nobi sójdat giyé de somot maze uñçor zula ziba asé, iba loi zaiyóre matár uottún tuli diyóre uçí no fare fán gori unni aci gori raikké naki no raké bái? Kiyólla buli hoi faro né? Musolmanor jamaat ol, din Islamor dawot dedde tolla, dinor dawot dedde tolla. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam dai dawot duinna. Makkar maze ek somot maze bazarot giyé de somot musolmanor jamaat ol, hadisor hotá, añí hoidde in bekkún hadisor hotá, yá furna maindor kan cúdu gu mesal di di. Mesal diya fore na naki no fore? No mato wa? Diya no fore? Kiyólla diya fore na? Ó, Bormar maze aiccí de somot, moris kuñçar maze moris tuli félai bade, ekka ekka zora uwa goijjé de óile, ó, sáda sáda kessú moris dóitto na naki no dóitto bái? Sada sada moris un gorom maze aniyóre, ola gañtiyóre fura di. Cúndor gorí moris sura banaiyóre am hazi di háiye de óile ekka ekka háibar naki beci háibar óibo? No mato ba, beci háibar. Moris sura dibar somot maze, ó moris ziba asé ibare zodi no gañtito buli, endilla fura dibar ekkán bebosta óito na bái? Óito na? No óito. Moris un fura di, moris sura banai bade beci, beci moza faile am. En gorí mone ki dara ziyan asé, ziyan ring gorí moris háibar naki nela félai dibo bái? No mato ba? Dara ziyan naki, dara sura ziyan naki moris sura diya no zai. Endilla Kuran hadisor hotá ziín asé, iín mesal sára buzá no za. Tobe zeén naki moris un nelai bade, fura di bade, dara zeén naki nelai alok gorí raké, endilla Kuran hadisor hotár maze mesal diyóre hotár maze buzá zai. Etún maze mesal nelai tuñí edda gottú rakíba, Kuran hadis buziba. Allah pak Porwardigare alom Kuranor maze mesal diye naki no de bái? مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت, diye naki no de? Allah pak Porwardigare alom nize mesal diye de óile banda ókkole mesal di faribo naki no faribo bái? Musolmanor jamaat ól, Huzur pak sallallahu alaihi wasallam zettót maze endilla bazaror maze giyé, kafir ókkole hoó de ibá bóle din Islamor dawot de, baf dadar din na dhormo zin asé, inore bad dito sar de. En hoiyóre bóle kessú gusá marer bái, ar kessú lari di marer. Maitte maitte tará ar zun mori musolmanor jamaat ól. Allar nobire bóle gam maze sep mari tutu mari bade. Tarfore yó tará ar zun mori Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor golar maze bóle gamsa bani. Gamsa sino né? Ere kemfot sini bái, ere gamsa diya naki no de? Gamsa bani bade bazaror maze musolmanor jamaat ól manúc bec táke naki hom táke bái? Bazar, fur bazaror maze, furaiya bazaror maze manúc asé de somot maze Huzur pak sallallahu alaihi wasallamore bazaror maze bóle kuñur mara sasa fan sasa de, kiyólla hoi faro né? Allar mikká dawot diye de etolla, eto dóronor hosto diya za de. Dawot diye diba Makkar maze cánti tákse né naki ocánti tákse? Dór gorí hoó bái. Kuran hadisor hotár maze bóle dile sóab óibo. Onora to añí gura mikká mori di biccác no laile, dór mikká mori to usa gorí sai. Allar nobi dawot doinna Makkar maze cánti tákse né naki ocánti? Cánti, cánti tákse, hoó de bekkúne. Cánti né naki ocánti? Ocánti. Ebar zetará dawot kobul goijjé, tará cánti tákse né naki ocánti tákse? Hoó. Makkar 13 bosór somot maze zetará din Islamore kobul goijjé bái. Ere bútottún Hozrote Sumayya radiyallahu ta'ala anha. Makkar zominor maze, zettót maze din Islamore kobul gorílo musolmanor jamaat. Endilla Makkar gunda sandar bútottún Hozrote Sumayya radiyallahu ta'ala anhare zettót maze prostab dilo, tui din Islam ziyan kobul goijjós, yián firai diya foribo. Ar noóile tore zeéngorí hosto diya fore, eéngorí hosto diya duniyattún furai félaibo. Eén zettót maze hoilo, Hozrote Sumayya radiyallahu ta'ala anha ye hoódde duniyai uldi faribo. Tarfore yó din Islamore firai di faittam no, firai di faittam no. Eén zettót maze hoilo, Sumayya radiyallahu ta'ala anhare zebabe mara fore, ebabe mari, surir guta mari mari, Sumayya radiyallahu ta'ala anhare forottún zaiyóre, endilla tiror óra zin asé, inor maiddome nizor corom zagar maze mariyóre, Sumayya radiyallahu ta'ala anhare duniyattún cóhid gorí diye. Nauzubillah, mata bái. Dawot kobul goijjé de hon cánti tákse né naki ocánti tákse bái? Bacca bacca gorí hoódde. Dawot doinna yó ocánti, dawot kobul goróinna yó ocánti. Makkar 13 bosór zibonor maze Allah pak Porwardigare alom 13 bosór zettót maze furai giyé, Allar fokkottún faisala aiyér de Jibrail aláihis salatu wassalamor maiddome. Ó Jibrail, zaiyóre hoi dógoi, tuñí Allar nobire, yáni añár nobire hoi dógoi. Añár habibore zaiyóre hoi dógoi, Makkattún hijrot gorí Modina zaibálla. Añí ki buzái de? Sai hon hoi fariba? Ayat kiyólla nazil óiye yián buzái de. Ó Allah, iín no hoile ayat kiyólla nazil óiye yián no buziba. Ayat íba buzibálla, iín buzá foribo agiya. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam, ziyánor cán nuzul óiye. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam Allar hukum loiyóre Hozrot Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhur sáte loiyóre Makkar nizor jonmobhumi ziyán asé, ziyánor maze jonmo grohon goríle, foida óile bái, yíanor mikká firi firi sógor faní dhemmar dhemmar félai félai Huzur pak sallallahu alaihi wasallam Makkattún hijrot gorí Modina soli giyé goi bái. Baitta gorí hoódde. Modinar maze zai baade 10 bosór zibonor maze cánti táksil né naki ocánti táksil bái? Dór gorí hoó bái. Cánti né naki ocánti? Ocánti táksil, beci ocánti táksil. Keno? Kiyólla ocánti hoi faro né? Makkattún zai baade Modinar maze 10 bosór somor maze Huzur pak sallallahu alaihi wasallame nize yó giyé sahaba keram ókkolore fataiye de endilla milaiyóre zuddó goijjé de bái 60 sówa. Hoó bái, 60 sówa. Muhaddisine keramore joma gorí diyé de 60 sówa. Nosrul Barir maze esposto leká asé, Buhári Córifor córa. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam nize zodi zuddór maze, jongor maze, Lorair maze zodi córik ódde óile musolmanor jamaat ol, muhaddisine keramor báca onuzayi, ibare hoó zade gozuwa, ibare hoó zade gozuwa. Allar nobi zodi no zadde óile, sahaba keram ókkolore zimmadar banai fathai de óile, keptin banai fathai de óile, muhaddisine keram ókkolor báca onuzayi, hadisor báca onuzayi, iyanore hoó de soriya. Ki hoó bái? Soriya. Iín cíki raikko. Allar nobi zuddor maze giyé de óile tar nam ki nam bái? Házir do. Allar nobi zuddor maze sócokte giyé de óile tar nam ki nam bái? Gozuwa. Allar nobi no zaiyóre endilla sahaba keram ókkolore keptin banaiyóre, sordar banaiyóre fathai de óile tar nam ki nam bái? Soriya. Muhaddisine keram ókkole formadde, Allar nobi direct giyé de endilla zuddo óilde 2700 bái. Hoó, 2700. Ar bad baki 4600 ze asé, iín bekkúnor maze Allar nobi no za, oinno oinno sahaba ókkolor netritto óiye de bái. Mot hoiye 400. Modinar zibon ho bosór bái? 13 bosór. 10 bosór. Iín házir goribo. Modinar zibon ho bosór bái? 10 bosór. 60ttún endilla sóar félai dibo. Sóar félai dibo. Sóar akoitta. Hisab cúddo óibar lai, mani hisab uzu óibar lai. Sóar bad dibo. Sóar bad diye óile ar 60 zuddo re, mani onor 10 bosóror maze bák gori dile, górot zaiyóre hisab gori saiyo, faiba de fottek 2 macor matár maze uggwá uggwá zuddo. Fottek ho macor matát? 2 macor matát. Musolmanor jamaat, ene miyari 2 macor matát di. Baze somot maze en uddá buzóijje de. Zuddottún aiyér de somot maze musolmanor jamaat ol, Huzur pak sallallahu alaihi wasallam fuañti aiyér. Modina Corifor maze dhukibar age Islam dormo onuzayi góror maze aibar agottún nizor bouwore ekka agottún hobor diya foribo. Tuñí sóforot aiyó, ekka agottún icára goron nan bála. Keno? Iba hon obostát asé, tuñí no zano. Ekka zamai aiyé buli hoiyóre, ó ma boin, nunguri funiyo. Mane, onor 700 bazar ham goitto giyé 15 din bade aiyér. Zamai aiyér diyan kol goijje, aiyé, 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 nuru tassiya. En hoódde óile, bou ekka sazi guziyóre, mane, sunu fotar lagaiyóre, gom hosfor findiyóre, táke de óile. Etodin foijjonto haz goijje din, górot golibar sáte sáte monot táibo naki fora zaiboi? Fora zaiboi. Iyan Islam dormor niti, etolla buli ere ma boin gom gori hel goriba. Sahaba keram okkol zettót maze Modinar hásá hásá aiccé bái, bekkúnore Allar nobi hoódde bekkún obostán goró, bekkúne ekkena gorí ere cánti hásil goró, ekka aram goró. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam zettót maze aram goitto hoilé bekkúne kessú eñ gorer ar kessú uñ gorer bái. Endilla kessúr adá át hára, ar kessúr adá teng hára, ar kessú endilla zohóm ói giyé dói. Sahaba keram okkol bekkún endilla kuañt kuañi kuañi aram gorer de somot maze Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalam Allar nobir hásé aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, Allah pak Porwardigar alome hobor loiyóre fathaiye de, folana zagar maze bóle taratari zaiyóre zuddo cúru goró goi, ar noóile bóle zaga yián onor ayattottún sori zaibo goi, onor ehatattún sori zaibo goi." En hoiyóre zettót maze hobor hoilo, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam sahaba keram okkol bekkún muúntu dhakiyóre hoódde, "Sahaba keram ol, adoror sahaba keram ol, onora to añár ek sul foriman ó endilla hotá no maniba de yián añí buzir. Endilla añár hotá sul foriman ó deri no zaiba de, bekkún maniba de yián añí mani loilam. Tarfore yó tuáñrattún mocuwara saidde, folana zagar maze bóle Allar fokkottún direct Jibrail aiyóre hoiyé de zuddo cúru goríbolla. Tuáñrar hásé prostab rakílam, tuáñra bekkún zuddo yiánor maze zaiyóre córik ói fariba né?" Ehón maze sahabi okkole górot no zaite bekkúne hoódde, "Labbaik ya Rasulallah. Añára bekkún zai faijjum incállah." En hoiyóre teyari gori górot aiyóre no bái, aiyó no bái. Endilla lagatar 10 bosóror maze 60 zuddo goijjé de bái. Ekkán zodi átor maze háitte de óile musolmanor jamaat ol, 3 mac, 5 mac foijjonto gom no, gom no, musolmanor jamaat ol keñsa ói táke. Endilla ekkán guta háiye de óile 5 mac, 6 mac foijjonto táke. Sahaba keram okkole edún hosto goredde somot maze musolmanor jamaat ol, Huzur pak sallallahu alaihi wasallam endilla mojlis gorí ek din waz goredde somot maze sahaba bútottún ekzon tiyai hoódde, "Ya Rasulallah, ya Rasulallah, añára bekkúnor fokkottún onor hásé sual gorí di. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, Makkar maze táka obostár maze bar bar fiça háilam. Ó Allah, ó ya Rasulallah, Makkar táka obostár maze ulda maribálla buli permission no accíl. Ya Rasulallah, Makkar táka obostár maze añára zuddo goríbálla buli onumoti no óil. Ya Rasulallah, aijja Modina aái bade Makkar táite sob somoi fiça háilam. Ya Rasulallah, Modina Corif aiyóre aijja zuddo gorar maze somoi zargói. Ya Rasulallah, kessúr baf mori zargói, kessúr ma mori zargói, kessúr bái mori zargói, kessúr át hári zargói. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, añára to Makkar maze cánti no fai, Modinar maze aiyóre hono dóronor cánti no fai, zuddo goitte goitte. Añára sahaba keramor okkolor uore, ya Rasulallah, añárar uore ki cánti hoó de yián Allar fokkottún ki no aibo de né?" Sual hattú goijjé de bái? Mane mate wa? Allar nobittún sual goijjé de. Ya Rasulallah, Makkar maze hosto accílam, zuddo gorí no fari. Ya Rosulallah, Modinar maze aiyóre zuddor somoi zargói. En hoiyóre zettót maze sual gorílo, musolmanor jamaat ól, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formadde, ó sahaba keram ól, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allar nobi nizor fokkottún hono hotá hoito no bái, no mató. Ek din ekka gori bec kom óilde, ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Allah pak porwardigare alome nobi korim sallallahu alaihi wasallam ore formadde, Yahudi ókkole tinnan sual goijjé, Allar nobi hoódde agami haliya juab diyum. En zettót maze óiye, inshallah no hoó de tolla, Allar fokkottún aiccé dóri juab diyum buli hoiyóre zettót maze no hoó. Allah pak porwardigare alamottún gom no lagi. Yahá tok ke agami haliya juab no óiye, tar fordin no óiye, tar fordin no óiye, tin sualor juab. Suraye Kahfor maze juab ín asé, Suraye Banu Israilor maze asé, musolmanor jamaat ól. Ek din no óiye, dui din no óiye, kafer ókkole hoódde batfar nobi de, aziya na ot failam de. Nauzubillah, na bái. Ek din no óiye, dui din no óiye, tin din no óiye, Allar nobi beci corminda ói giyé goi. Ek din no óiye, dui din no óiye, óite óite 15 din baade Allah pak porwardigare alome Kuran Corifor maze ayat nazil goredde, Suraye Kahfor ayat, ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. Ó nobi, tuñí hono ekkán ham goródde óile agami haliya goríyum buli no hoiba. إلا أن يشاء الله. Añí Allaye saádde óile goríyum de. Tar mane Allar fokkottún aiyér de óile goríyum de, musolmanor jamaat ól. Añára bácar maze fottek hotár maze inshallah hoói né naki no hoói bái? Inshallah hoói de óile beci borkot asé. Direct Allaye hoódde inshallah bebohar goríba. Ó nobi, endilla hono dóronor agami haliya goríyum, folana ham agami haliya goríyum no hoiba. Yián añárattún bála no lage. Kiyólla hoi faro né? Ó nobi, tuáñr dur zin asé, laribar tuáñttún suzuk nai, pawar nai, ar onumoti sára laribar suzuk nai. E hotálla buli nobi korim sallallahu alaihi wasallam e formadde, Allah pak porwardigare alome formadde, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allar nobi hono hotá nizor fokkottún no hoito, Allar fokkottún wahi aiccé de óile hoito. Sahaba keram ókkolore hoódde, ó sahaba keram ól, ocanti óibar hotá no, beggúne huciyar táiba, beggúne huciyar táiba. Allar fokkottún zodi juab aiyé de óile, añára mojlis goijjí de ín beggún Allah pak porwardigare alome dekí. Allar fokkottún zodi tuáñrar sualor juab aiyé de óile, tuáñrare juab fúnai diyum buli hoi. Sahaba keram ókkol beggúnore endilla buz di duñrai di felailo. Musolmanor jamaat ól, Arkanor báiyain ól, ó jubok báiyain ól, bondú ól, murubbi ól, beggún ekkán demak asé, ar yá sára beggún ekkán sinta gorí sai. Ar Arkanor báiyain, Arkanor maze accílam de somot maze cántit accílam né naki ocantit accílam bái? Dóñr gorí hoó na bái. Ó musolmanor jamaat ól, Arkanor maze cántit accíla keéngori hoiba? Kessúr baf mara giyé bái, kessúr ma mara giyé. Tulatuli goijjé zaga yiánor maze musolmanor jamaat ól, ek góror maze ar uggwá fuañijja fua zibar nam Rahmatullah. Rahmatullah hoódde bái, ibar góror maze direct lagatar satzon foijjonto Yahudi endilla kafer ókkole cóhid gorí félaiye. Arkanor maze accílam de somot maze beci ocantit accílam. Sahaba keram zeén niki Makkar maze accíl de somot maze ocantit accíl. Endilla ar Arkanor báiyain ól, endilla kiyór maze accílam de somot, Arkanor maze accílam de somot maze ocantit accílam. Aziya Bangladecor kemfor maze aiyóre cántit né naki ocantit bái? Cántit né naki ocantit? Sulsulate giyé de óile, ere lain dóra foribo bái. Kessú manúic ókkol information loi sailam de musolmanor jamaat ól. Endilla Mansurate giyé de somot maze, lain dóijje de somot maze, 1 gonta no, 2 gonta no, endilla prai 6 gonta foijjonto lainot táki baade, 6 gonta baade uggwá bátor dóra faiyé de musolmanor jamaat ól. Manúic íbaye hoódde Bormar maze dui tala tottar góror malik accílam. Bormar maze endilla prai 30 moto góror malik accílam. Bormar táka obostár maze kuthi kuthi tiyar malik accílam. Aziya 6 gonta opekkha gorí baade salon maikka hodún bátolla tiyai de niki buli hoiyóre. Musolmanor jamaat ól, tunor maze heart stroke gorí duniyaittún furai giyé goi. Musolmanor jamaat ól, añára Arkanottún hijrot gorí baade kemfor maze aiyóre cánti nai. Hono kiyattún gom no lager, telfalor bacár maze, telfalor sani, telfalor endilla bera bái, hono kiyattún gom no lager, añára beggún ocántit táki, cántit hono kiya nai. Musolmanor jamaat ól, sahaba keram ókkol Modinar maze zaiyóre ocántit fori giyé goi. Añára yó kemfor maze aiyóre ocántit. Sahaba keram ókkolor dilor maze en niki sual foida óiye. Ó Arkanor musolmanor jamaat ól, añárar dilor maze ekkán sual aiccé né naki no aiyé? Ó musolmanor jamaat ól, ó alem ulama, onora to hadis buzó, onora to Kuran buzó. Añára Arkanot accílam de ocántit accílam, kemfor maze aiyóre ocántit fori gelam goi. Añárar kubalor maze cánti hodin nai de niki, cánti hodin nai de niki? Sahaba keram ókkolottún zeén niki dilor maze sual foida óil, sahaba keram ókkole zeén niki Allar nobittún sual goijjíl, endilla añára Arkani bái endiyó alem ulamattún sual gorí Allar fokkottún hono gucana asé ni? Allah pak porwardigare alom dui ek din anik baade Allar nobir uore musolmanor jamaat ól, añárar Aiyóre suraye Nuror 55 nombor ayat. Allah nazil gorí hoódde, tuáñrar bútottún sáhaba keram óilok, Arkani Ruáingga óilok, tuáñrar bútottún tin dóronor manúic asé. Ek nomboror maze kessúye naingeri goré, ar dui nomboror maze kessúye din Islamre prosar goríbolla buli sai, tin nomboror maze zetarattún elóm nai, zetarattún ariya nai, dini elóm nai, tará endilla fere bade solibálla buli nomaz dua cúndor gorí adai gorí, maincór gór ham gorí, endilla deli haz gorí, sole de kessú báiyain ókkol asé. Tin party asé, Allah formadde, ó sáhaba keram ókkol, ó ane wala zedún bonda ókkol asó, beggúne han gorí fúniba, zetodin foijjonto kiyamot kayem no ói, etodin foijjonto Kuran ziba asé íba baki táibo né ki no táibo bái? Allah suraye Nuror 55 nombor ayator maze formadde, tin dóronor manúic asó, kessú asé de kepten bonibálla buli só, kessú asé de endilla lidar bonibálla buli só, kurumi bonibálla buli só, zimmadar bonibálla buli só. Dui nomboror maze kessú din Islamre prosar goríbolla buli só, kessúye tobligor maiddome din Islamre prosar goitto sar, ar kessúye madares ókkol baniyóre din Islamre prosar goitto sar, ar kessú tin nomboror maze báiyain asé de, elóm nai de tolla buli madrasa goríbolla suzuk nai, somoi nai de tolla buli tobligor zaibolla suzuk nai, jeneral sikkito no ónor harone ariya goríbolla suzuk nai, endilla ektivist bonibálla cesta goríbar suzuk nai, tará mone goitta cikiyóre, dua uggwá sura cikiyóre, nomaz sin adai gorí gorí, endilla deli ham gorí gorí sole. Allah formadde, tin partylla buli juwab asé. Ó musolmanor jamaat ókkol, sáhaba keram ókkolor fokke zeén niki tin party accíl, añárar fokke tin party asé. Sáhaba keram ókkolor zettót maze Allah pak Porwardegar alom ayat nazil gorílo, sáhaba keram ókkole ayat mozin endilla amol gorí bade, Allah ze tinnan folafol boyan gorílo, ze tinnan endilla notija bair gorí rezalt dilo, somosto rezaltor malik bondille sáhaba keram ókkol. Ó Ruáingga báiyain, añárar bútore endilla tin party asé, tin partyr bútottún ektivist bonito sar de tará ektivist boni faijjé né bái? No mato ba. Ze tará koi kurumo bonito sar, thaimo bonito sar, Arkanot táka obostár maze ukkoda bonibálla buli sar, sekretari bonibálla buli sar, endilla zedún ektivist ókkol asé, añárar Ruáinggar fokkottún hono kiyá faijjé né bái? Tar mani tori tará oinno failló. Allah formadde, tuáñrar bútottún din Islam prosar goitto sar de kessú manúic asé, tará yó din Islamore prosar gorí no faribo de uggwá wokto aibo. Allah formadde, tuáñrar bútore endilla ekkán halot foida óibo. Ó Ruáingga báiyain, Arkanot táka obostár maze din Islam prosar goríbolla sar de alem ulama, Ahmodiya madrasa baki rakí faijjé né bái, Miyajampur madrasa baki rakí faijjé né bái, endilla muhaddis saheb huzuror madrasa baki rakí faijjé né, Saheb Bazaror madrasa, zedún madrasa ókkol asé, beggín fura di félaiyo bái, endilla tobligi party, Arkanot táka obostár maze tobligi party ókkolor 10 báiyainor golar maze suri diyóre cec goijjé né naki no goré bái? Tar mani madrasar maiddome din Islam prosar goitto sar de, tará yó successful ói no farer, tará yó kamiyab ói no farer. Endilla tobligi báiyain zetará asé, tará yó kamiyab ói no farer. Zetará fere bade solibálla buli sai musolmanor jamaat ókkol, ek farattún ek farat no, bolke duin farattún utor fara giyé de óile to kenza sara zaibo né bái? Musolmanor jamaat ókkol, hono kiyé zodi ham goitto giyé de óile, ham gorí faiyé de musolmanor jamaat ókkol 15,000 uggwá tiya, esan time no goré buli hoi, tattú 30,000 tiya gunari loiyo bái, 30,000 tiya loiyo de bou sogor fani felai, zamair sogor fani felai, na kannat tulen dilla, cúndor gorí besi gunari diya bujjil. Tar mani fere bade solto sar de, tará hono dóronor cántir maze no accíl. Allah pak Porwardegar alom formadde, añí ekka, añí tuáñrare duwa tablet diyum, tablet tún zodi kobul gorí faijjó de óile, endilla tablet háiyo de óile, añár tablet action or harone somosto báiyain tin party asé de, tin party success ói fariba, tin party kamiyab ói fariba. Zetará ektivist bonibálla buli sar, zetará holifa bonibálla buli sar, tará holifa boni fariba. Zetará din Islamre prosar goríbálla buli sar, din Islamre prosar gorí fariba. Zetará fere bade solibálla ikke ikke zate tuáñrattú dor asé, tará dorone dilottún bair gorí tuñí Saudi Arob zaite sali fariba, Oman zaite sali fariba, tuáñlla buli passport or bebosta ói zaibo, visar bebosta ói zaibo, tin party success ói fariba, tin party kamiyab ói fariba. Musolmanor jamaat ókkol, tablet hoó bái? Hoó bái? Duwa. Ek nombor tabletor nam óilde iman. Ek nombor tabletor nam ki bái? Iman. Allah pak Porwardegar alom formadde, وعد الله الذين آمنوا, Allah wada gorédde bái, só, Allah wada gorédde ó somosto manúic ókkolor lai, zetará iman anibo, zetará ki anibo? Iman anibo. Ek nombor tabletor nam ki nam bái? Ek nombor tabletor nam ki nam bái? Iman. Ek nombor tablet añára hái né? No mato ba? Tablet hái né bái? Hái. Ek nombor tablet no háitam buli mosjidor maze no aitam, waz sorar maze no aitam, endilla musolman ókkolor somajor maze no tákitam, endilla din Islamor hono ahkam no manitam, musolmanor jamaat ókkol, ek nombor tablet hái de tolla, añárar nam imandar. Añárar nam ki nam? Imandar. Ek nombor tablet beggún háila, zedún Arkani asé musolmanor jamaat ókkol, zedún Rohingya ókkol asé, beggún ek nombor tablet already hái félaiye. Dui nombor maze Allah pak Porwardegar alom formadde, dui nombor tablet háiba, وعملوا الصالحات, Imane saádde endilla amol goríba, ibar nam óilde dui nombor tablet. Imane saádde endilla amol goríba, dui nombor tablet. Imane saádde zena no goríballa zena no goríba. Imane saádde nomaz foríballa nomaz foríba. Imane saádde telawote Kuran goríballa telawote Kuran goríba. Imane saádde fuain sáindore elmi cíkka diballa, fuain sáindore alem hafez banaiba. Imane saádde maa boinindore forda mozin soliballa, forda mozin soliba. Endilla imane saádde tuáñr ruza rakíballa ruza rakíba. Imane saádde tiañ foicá asé de óile hóc goríballa, tiañ foicá asé de óile hóc goríba. Imane saádde tiañ foicá nesab foijjonto foóñiccé de óile endilla zakat adai goríba, zakat adai goríba. Iín bekkúnor nam óilde musolmanor jamaat óil dui nombor tablet. Ek nombor tablet already hái félailam. Dui nombor tablet zodi añára hái faijjí de óile, añára bekkúne dabi gorí de dui nombor tablet ailam, nomaz ó forir, zena ó no gorir, endilla telawote Kuran ó gorir, madarasar maze fuain sáin bekkún dilam, endilla iman mozin solir de none, en hoór de eri. Allah pak Porwardegar alom formar de, imanor tablet háiba, imanor tablet háiba de, amol saleh goríba, imane saádde endilla amol goríba. Ek nombor fatire hoór de, "ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم." Allah formar de, ek nombor tablet imanor tablet háiba, dui nombor tablet imanor takaza onuzayi amol goríba. Allah formar de, "ليستخلفنهم", tarare añí ki gorí diyum, duniyar maze kholifa banaiyum, tarare captain banaiyum, tarare activist banaiyum, tar mani tarare koikurmu banaiyum, tarare time banaiyum, tarare endilla prodhan montri banaiyum. Zedin tarattú zimmadari lage, bekkún banai diyum. Musolmanor jamaat ókkol, hone hoó de bái, Allah hoó de, ek nombor tabletor nam iman, dui nombor tabletor nam imane saádde endilla amol goríba. Allah formar de, ó activist bonto sóo de bái ain, ó zimmadari tó de bái ain, ó endilla neta bonto sóo de bái ain, Allah formar de duwa tablet háiba, automatically Allah formar de cúruttún lame taukid ani, cécottún nune taukid ani, nun duware bosta gorí di, "ليستخلفنهم", niccoi, niccoi, zorur, bizorur, انہوں کو خلیفہ بنایا جائے گا، انہوں کو خلیفہ بنائیں گے۔ Allah formar de, hámaha, hámaha, tarare kholifa banaiyum, "ليستخلفنهم", ó Ruáingga bái ain, kemfor maze fárot táite táite, haindar maze táite táite, bazaror hasar maze táite táite, tarattún biccác no laibo Allah. Allah formar de, hámaha, hámaha banaiyum de iyanor ekkán proman, "كما استخلف الذين من قبلهم". Allah formar de, sáhaba keramor zomanar maze ayat forer de óile, zeén niki sáhaba keramor agottún kholifa banail, Allah formar de, sáhaba keram ókkolor agottún kholifa boinné né naki no bana bái? Hozrot Sulaiman alaihis salatu wassalam boro kholifa né naki cóto kholifa bái? No matuwa. Sulaiman alaihis salatu wassalam ene manúic ókkolor uore kholifa goijjé de no, endilla jinnat ókkolor uore goijjé de no. Musolmanor jamaat ókkol, yahá tak ke gator fiñarar uore kholifa goijjé bái. Boro kholifa né naki cóto kholifa bái? Gator fiñarar bútottún uggwá fiñara bóle. Hotát gorí Sulaiman alaihis salatu wassalam nizor lockor loi aiyér de cómot maze gal mari dine direct Kuran Córifor ayat. Sulaiman alaihis salatu wassalam zettót maze aiyér bóle, fiñanni uggwá hoór de bóle, endilla matá dhoóñr mikká uggwá fiñanni hoór de, "يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم." Ó fiñara ókkol, tuáñra bekkún nizor nizor góror maze dhukó goi. Kiyólla hoi farone? "لا يحطمنكم سليمان وجنوده، لا يحطمنكم سليمان وجنوده." Sulaiman alaihis salatu wassalam, Sulaiman alaihis salatu wassalamor lockor ókkole ót no faiyé tuáñrare dóri félaibo. "وهم لا يشعرون." Ze obostár maze tará endilla honó hóbor no rakíbo, prani cóñçonor harone, januar cóñçonor harone. Fiñara zettót maze endilla hoiyé bóle, Sulaiman alaihis salatu wassalame tuáñrar maze lockoror bútottún ekzon fathai hoór de, folana zagar maze, folana gator maze uggwá matá dhoóñr mikká fiñanni asé, íba uore dóri loi aiyó goi. En zettót maze hoiyé, lockor ókkolor bútottún ekzon zaiyóre hoór de bóle, "Ó fiñanni, tore dhakir." Hone dhakir de? Sulaiman alaihis salatu wassalame dhakir de, kiyólla dhakir de, tui oforad goijjós bóle? Ki oforad goillám? En zettót maze hoilé zaiyóre hoór de, hansai dóri loi aiyó goi. Sulaiman alaihis salatu wassalam hoór de, añí hon? Hoór de, hon Sulaiman? Ene manúic né naki nobi? Hoór de, nobi. Nobi hoór de, íba endilla zulum gore né no gore? Hoór de, uní mari gari félai kiyólla hoili? En zettót maze hoiló, ó Sulaiman alaihis salatu wassalam, ekkán fúinno de niki añí forottún, "وهم لا يشعرون." Ze obostár maze, wa haliya, ze obostár maze tará hoi no faribó, januar cóñçonor harone, yián naki honó no fúnon niki? En zettót maze hoiló, Sulaiman alaihis salatu wassalame formar de, ó fiñanni beci salak, en hoiyóre bóle fiñannire sári di. Musolmanor jamaat ókkol, ki buzilam? Sulaiman alaihis salatu wassalam boro kholifa né naki cóñço kholifa bái? Boro kholifa. Allah formar de, sáhaba keram ókkolor zomanat óiye de óile Sulaimanore zeén niki kholifa banailam, fiñarar uore uddá hókumot gorailam. Tuáñra zodi ek nombor tablet iman ainno de óile, dui nombor tablet endilla imanor takaza onuzayi amol goijjó de óile, tuáñrare yó kholifa banaiyum. Sáhaba keram ókkole ek nombor tablet imanor tablet háilo, dui nombor tablet imanor takaza onuzayi amol goijjé de tolla Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhure kholifa banaiyum naki no bana bái? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu, Hozrot Ali karramallahu dahá. Hozrote Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu, bekkúnore Allah hólifa banaiye né ki no banaiye bái? Kiyólla hoi faro né? Dui nombor tablet ziba asé, iba zeba baha foijjé baba, hezrotolla. Ehón somot maze zodi ayat fori dóile, Ruáingga báiyain ókkole sual gorer dóile, añárar uore cánti hoót táibo. Allah formadde ek nombor tablet imanor tablet háibi, dui nombor tablet imanor sáte engori amol goribi, engori amol goijjé dóile, ليستخلفنهم في الأرض, tuáñrare zominor maze añí hólifa banai diyum, كما استخلف الذين من قبلهم, zeén niki tuáñrar agottún hólifa banailam, Hozrot Umorore zeén niki banai dahailam, Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhure zeén niki banai dahailam, zeén niki Hozrot Usman rodiyallahu taala anhure banailam, tuáñre hólifa banaiyum, tuáñr hátor maze hókumot ani diyum, tuáñre iman aniba, tuáñre hólifa bani fariba. Dui nombor maze musolmanor jamaat, Allah formadde din Islam prosar goitto sodde báiyain, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Ó madrasa bainto sodde báiyain, ó tablig goitto sodde báiyain, din Islam prosar goitto sodde báiyain, Allah formadde, ó din Islam prosar goitto sodde báiyain, cúruttu lam aniyóre, cécottu nune takid aniyóre formadde, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Imanor tablet háiye dóile, imane sát dendilla amol goronor tablet háiye dóile, Allah formadde, taralla buli en ekkán dórmore añí prosar gorí diyum, ze dórmo loiyóre añí razi, tarao razi, dórmo ziyán loiyóre añára razi, Allah razi, dórmor nam ki nam? No mato wa? Din Islam, din Islam yián Allah razi na bái? No mato wa? Allah razi, añára razi né? Añára razi. Endilla ekkán dórmo, din Islamore prosar goríbolla buli suzuk gorí dibo. Tin nombor maze musolmanor jamaat, Allah formadde deli ham goróde báiyain, féçe bade solodde báiyain, وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Tuáñrar dilor maze ekkán hóuf asé de, yián nanore bodoli diyóre Allah formadde, añí duniyar maze cánti nazil gorí diyum, cánti nazil gorí diyum musolmanor jamaat. Ehón Allah buli añára Ruáingga báiyain zetará así, Arkani báiyain zetará así, bekkúne ekká discussion gorí sai, añára bekkúne ekká bábi sinti sai, keén? Añárare tinnán jinis dibo hoiyé de, hoó tablet háiba bái? No mato wa? Duwá tablet, ek nombor tablet añára bekkúne hái né? Hái. Dui nombor tablet imanor sáte amol goijjí né naki no gorí soya. Goittám buli Allah mani to, وعد الله. Allah wada goijjé de. Allar wadar maze misá asé né? Nauzubillah, bekkúne ekbar nauzubillahi min zalik. Allar wadar maze misá asé né? Allah wada goijjé de, keén? Tinnán jinis dibo buli hoi duniyat táka obostár maze hólifa banaibo, din Islam prosar gorí dibo, dilottún hóuf bair gorí gorí, zikká zaito mone hoó ikká zaibar bebosta gorí dibo, zai farir né? Hólifa añára boni faijjí né? Hon sai, hólifa boni faijjí né? No fari. Dui nombor tablet gorom gorí há fore, en gorí na hái tuli. Dui nombor maze din Islamore prosar gorí farir né? Ar zai no farir. Tóile dui nombor tablet zeén gorí há fore, en gorí na hái. Keén? Namaz fora foille namaz no forir, ruza raká foille ruza no rakir, zeén gora fore en no gorir, zeén no gora fore en gorí dirir. Ene? En